Tini 9 Agos Hayung Bwsarokni kanmung jomong tei mosamung mukumung raja fologui bisibromno moito naragui irignai risa jango kasleng kilewi himbotok funoklaimani manpli Killa TIPRASA blok komiti bai lawajimung diai Hani Bwsarok teibo kotsuko katheng tei hayung ganangui sinamung mantheng. Ini 9 August World Indigenous Day sini Killa Block Committee TIPRASA Hani Sara dunia wo जेमन World Indigenous palaijakmani taklai bisini bangi busung hai palai phibo dini belake khaksango taklai ni theme unke sini borok rok age bosor kudukma doctor rok no kuno nirbor khayake randi mazug ubsrai achai ronai borok ni owner kumazug rok no borom rowui taklai ni theme dini haini bangui no sini culture even before doctor rok ising ya ko sanino जों बहाय खेसि sini borok rok erui totally dependent sini one another ro u culture rok no teibo agorowani bosi sini na homung teibo sini rights not only oro Tripura ya sara prithibi no sini rights जों maya sini rights ni bangui जों Tripura si belai bhagyaban sini bubagra जों no loge rowui sini ma thaino central government no sauroi tongmani haifano gobangma jagao kuno leadership kaha korike tabok phano kamawa naitong haini bangai sini Tripura ni joto borok rok no World Indigenous Day ang joto no kobok jawo tabok जों thasamangnai thasangui khorang kaisakhe sini ma thaino जों joto sanglaibaine he ang koyoino tini World Indigenous Day wo joto social media nai tongnai te oro phainai rono joto no hambai khunumung yafawi ani kok pisa samar.